Bonke abantu abakumonelayo angeke bayithathe lento nayo. Noma ngahamba ngiyoqambalala ngishumayelile for the day, noma bangakumonela, noma bangalala ebusuku, noma bangenzani, they will never take what God has given you. I'm blessed to understand that God will distribute his gifts without repentance. Usimakade makakunika into yakhe akavuke ekuseni athi ngiyaxolisa. Angakunika yona uyophuza nayo, but eyakho ngoba ukunikile. Ingakho uhlabelela udumisa udakiwe. Lehla izulu singenaphi thina ngoba uyo kunikile. Uzoyikhuluma nalomuntu awenze kancane uthi nje uthi nami ikhona into enginikwe yona, ihlukile, ayifani yakho. Akazi bakhona abantu abakholwayo, ikhona into enginikwe, lento enginikwe yona yiyo le ngilethela izitha, yiyo lento enza ukuthi abantu bangizonde, ngoba ikhona enginikwe yona.